Sebuah perpaduan antara misteri, kekuatan dan kegagahan, legenda Kerajaan Holing atau Kerajaan Kalingga, merupakan bagian penting dari sejarah Nusantara yang telah terlupakan dalam waktu. Terletak di Jawa, Holing dulu ditakuti hingga ke penjuru kekaisaran Cina. Bayangkan, seekor semut menolak untuk mengalah kepada gajah. Begitu beraninya Holing menolak untuk membayar upeti kepada Kaisar Tang pada abad ke-7. Nama mereka di Cina adalah Shi Po, yang berarti negeri yang keras kepala. Di bawah pemerintahan Ratu Sima, seorang wanita berkarisma yang memerintah dengan tangan besi, kerajaan Holing bukan hanya dikenal karena keberaniannya saja. Mereka memiliki keahlian dalam pembuatan kapal tercepat di Asia Tenggara yang bisa membawa 100 ton rempah dalam satu pelayaran. Mereka juga memiliki senjata rahasia yang menakutkan. Antara lain, api Yunani versi Jawa yang bisa membakar kapal musuh di laut, dan racun panah yang berasal dari getah pohon endemik yang bisa merenggut nyawa dalam tiga nafas. Namun, semua kejayaan ini terhapus tanpa jejak, sepertinya ditelan oleh ombak yang dulu pernah mereka kuasai. Misteri mengenai apa yang sebenarnya terjadi pada Kerajaan Holing dipenuhi lebih banyak pertanyaan daripada jawaban, tetapi satu hal yang pasti. Legenda mereka akan terus hidup dalam cerita dan sejarah.